Қалайсыңдар, достар? Сендермен бірге мен Нұрас, Ноуни, Жандос, Миллер. Йо. Қалайсың, дос? Всем привет, друзья. Қалайсың, дос? Короче, достар, бүгін бізде Garry's модтан хоррор болатын болады. Видеоның демеушісі Бригсбет компаниясы Нұрбір промокоды арқылы 260 мың теңге бонус береді. Сілтемесі төменде. Болатын болады. Бізде, алдарыңа максимум чипсип коларын алып алып наушникпен бүйтіп түнде көрпенің астына тығылып қарап отырыңдар осы видеоны. Менше чипсип коламды алсам бола ма? Жоқ, саған болмайды. Короче, достар, видеоға сразу лайктарыңды, бір тонна саусақтарыңды көтеріп лайктарыңды. Бір тонна саусақтар жоғары көтеріп. Кеттік, мына біз қарасам ән басталды. Ай, не болды? Мен тиға. Мен қорқам, жігіттер. Ей. Мен қорқам, жігіттер. Так. Бізде дауыс шықты менде. Так. Мынадай нан алайын. Жүн. Мен қорқам, жігіттер. Так, you pick it up, я with дейді ма бірдеңе. Мен жүрем, мен бірінші қорқпаймын, мен конкретно. Аш! Ай, не болды? Алдынан скрин шыққан қалай кетті? Скрин деп па? Скрин. Скрин шықты? Скрин шықты. Так, you need a key, бірдеңе. Бізге кілт табу керек, короче. Кілт табу керек. Ей! Істемеші өйтіп? А, болмай ма? Мә, Миллер, ойын бұтшын шығарасың қазір сен. Баға ойын бұл бар. Бірақ ашық бір есі құрды. Күл ойында өйтіп тубит етіп істейсің сен бәрін ол. Бәрін құртасың ше. Бейкфутты да сол. Бейкфутта бір рет. Бір рет болғанда миллион рет, миллион жер айтам. Айтам. Айт. Айтам. Мен қаяққа кіріп кеттім мен. Қаяқтасыңдар сендер? Мен. Дауысын жайлатып қоюға бола ма? Кімде уже көтім түсіп кетеді ғой мен. Құнышта болу керек. F-ті бассай. Ой, ой. Ема тұрып жатырмын жерде. Кілті жоқ па? Қалдасың ба? Қалдасың, қарасай кілті бар ма екен? Жүндір жүндірі. Е, ашпаңдар, ей, өліп жатқан. Нен осымдық? Нан қара. Яқта. Жүр шалға жүр. Қызыл күн жанып тұр тұрдың. Алға жүрш бауырым. Мен жүрем ғой, мен жүрем ғой. Тұрсыңыз мен. Ой, ой мал. Не болды? Не екеуің не ол? Ой мал дейді. Так. Ой мал дейді. Ей, ма, нанғара е. Ай, қашша итерген. Ей, нанғара, нанғара, нанғара. Не ол? Қайс? Қадесі? Так, чувствительность көбейтік. Бәрі фонарь кіріп жүрдіңдерші, бәрі фонарь кіріп жүрдіңдерші. А чё, неге? Дейтін бар оны. Не ағылатын ба? Жандыз. Так. Дұрыс кеатырық ба? Аяқта есік қарайтын есік шығып кеткен. Ема. Ой, кілт тапты, кілт тапты. Неге атып шықтым, неқтан? Кілт талын. Кілт талын. Unlock door бір бәрі дейді бірген. Ал, қалай кіреміз, неқтан? Ашылмай қалды, неқ? Кім біреу алып қойды ғой? А, жоқ, бәрінің сәкесіне. Тоқта, тиға, тиға. Тиха, не өтіп жатып мына жерден? Жіге, немен автоматтарын тыстаңдар. Ана нені алып? Автомат алмаңдар, мынандай таяқша темірді алыңдаршы, атпаңдаршы сосын. Ака. Карта баға кетіп қалды. Ашылмайды, қарашы есікті. Ашылмайды. Ей, бағана бір есікті аштым ғой мен, жігіттер жаңа ғана. Міне, тоқта ашып тұр ғой. Ей, кетшәрі. Ей, не болды? Алдынан скрим шықты. Скрим шықты. Скрим. Скример. Ох! Мен ешкім қолмайды ғой да артыңнан. Қуат. Қуат, қуат неге қолмайды? Немен ұрасың сонда, бетіне қарап қашасың ба? Иә, қашасың, қашасың. Так, қайда барамыз? Алдында. TikTok-та біреу комментарийде монтаждалған видеоға видео шоп деп жазып қойған ғой. Жүрдіңдер, бағана артқа барамыз ғой біз. Кілт керек, кілтті аштып бір деген. Кімдер? Студия шоп деп жазып. Кілтпен ашамыз жүрдіңдер. Квидвард. Лататок. Нұрас істеп жүрсің ше. Ләтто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 
Ашынай ма? Йо-мо. Нағанда кілт керек дейді бізге. Қай тоғыр дойесін тұқи. Ей! Одан нең бар? Білмейм ғой, мермо деп. Ойба. Мен бірінші. Миллер. Алдың ба кілті? Иә. О. Еда қол қозғалып атырдан қара.
Э? Э, нервысына тимейдер, ат тұрып көдер. Орып атқан, да, кілтін ап қойып. Жүр, ана, ескәжі ең, жүр. Оны? Кілтін кім алды? Мен алдым. Нұра, жандыста. Най, ескәжілам, бақырыш. Артымайды, артымайды, ол Зандос. Зандос. Ой, бисмилля. Нагара. Ано неге жүгүрдү маган карай? Миллер агылат. Э, Нурас пен Миллер алда жүрүндөрсүңдөр. Я, я, каш каш мен жүрөм. Неге аны маган карай жүгүрдү? Каш мен жүрөм. Сен жакшы уруп калган. Давай, давай. Жакшы уруп калган го, я. Оне, оне. Спе Миллер. Ой, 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 түшүп кеттиң. А, жо, лестница бар экен. А, жо, түшүп кеттиң. А! Жо, кыл Итер жүрді кім? Итер жүрді кім? Кетік түсім жақпыз. Түсік. Түсіміз ба? Е, мен бір істейші. Түсік, түсік. Кілт керек бізге, тағы бір кілт керек енді. Мен бір жүрінші. Ақты қызыл, бірдің көз жанып тұрар жақта. Я, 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 сондай болды жаңа менде де. Бұр айқылап отырған жерде. Көз жанып тұрған. Ай, я, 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 Жүрін төбеге барам шығар. Өй, мына кім? У! Я қақтасыңдар жерге. Маңғарай. Мына не апа ау деймін, мына не апа. Мәш, қақтасыңдар. Қақтасыңдар. Жүрсе төбеге көтерілсе. Оғардан ба, мына не көтерілсе міне. Қайт қылды. Артқа қайттыңдар ма трубамен? Жо, жоқ. Не, нони. Кеше кері. Нони, нони. Жүрсе мен кілт таптым, короче. Кілт таптым. Мына жерде қалды. Ана естісем жүндер енді. Келер, келер, мұнда. Неге елдер? Мұнда, мұнда. Кече. Мұнда қтады түсетін жер бар? Жо, оған барып түсіп беатыр қоз енді. Қақа өтерілмейді. Келт керек. Ойбай. Біз басқа ұзақ жаққа көтеріліп көттік па, не болды? Жо, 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 тұрсы келді. Е, ваннаға бес адам болып түсек. Ей, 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 Шығыр керек. Е, нанғара. Есік ашылмайды, жеге. Есейміз. Ар, бәрі тірілмей ма? Ей. А, болды, болды. Имам, просто елесте деп атыр бізге, жеге. Қойын дедік көздер. Е, қажды нені қарандыш, кілт жоқ па? Кілт керек, е. Так. Кетші бұлай. Е, фонарың бетіме тақамыш? Ема, қорғыншы. Ема, оны істеп отыр. Ай, ба. Жандос артыңа қара. Атверк мен өзің аяғын өз пышақтап отыр. Жандос артыңа қара дейді. Жандос енді далаға қарап отыр ғой, аяғына тығып отырады. Я, кіресіңдер ма, жігіттер, кіресіңдер ма? Ха-ха. Жүріңдер ал. Неқада, неқада, неқа, неқа кірмейсіңдер ма, неқа? Ойға кірдік қой біз. Қаш. Бәріне кірдік. Қарма, Жандос. Мен жүрейінші бірінші. А, давай. Ой! Ой, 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 ой. Ой. Жек алдымнан шыққан қалай кетті анау. Жүр, неқа. Жоқ шын. Не, скриншот па? Ана, ана. Ана жақта қызыл жанып тұр біреу. Так, не, тупо. Не, ана күші кене төбелі сөппейді күресуге. Кіріндер, кіріндер. Не, жақта сондай. Так, значит. Не, жақта сондай. Не, жақта кіріндер дей. Так, наның ішінде сондай, значит. Кілт болу мүмкін, ей, мен жерде ағай. О, не, ашылды, лифт ашылды. Лифтке кіріндер. О, кілт, кілт. Алдым ба мен? Өзіңдер ма? Кілттен не? Так. Кілт біреуімізде болса болды. Қайсысынан басатын шығарсың, не? Жоқ, артқа айтатын шығармыз. Ашылма, несі бар ма? Бірдеңе, бірдеңе. Дур деп тұрды ғой. Е, артқа айтамыз, артқа айтамыз жүріңдер. Е, нақтағы жоқ өткен анау. Адамдар білмейді ғой, біздің түнгі сағат 2-де ойнап отқанымызды. Е, соны айтамын ғой. А, мынау есік қой, мынау есік қой. Е, ашындар сен. Басталды мынау, қайсы мынау? Кетші, кетші. Е, анау біреу іздеп отыр мына жерде. Қайсысы мына бәле? Е, анау неқта отыр ғой. Мынау қалмады артымыздан ақырына тете. Бұл орным қалтыр. Иә. Ей, ей, қойсаңдаршы. Ей, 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 ей. Так, кілт тағы кілт керек. Оны ауашылады. Немене кілт тұра береді бұлар? Ланч бейбидің өзі кілтпен кетіп қолды. Сол ол. Ланч бейбидің тарихынан кілтпен келатырға әлі кәлі кілт іздеп жүрік. Кілт деп қоймаған ес. О, джеги! Неқтан не бар, туннел бар, келіндер. Келіндер, келіндер. Мұнда кел. Қайсы? Мұнда, мұнда, мұнда. А, мұнда ма? Жүріңдер. Қай қай апарады ол? Полеум, осыға барамыз ғой енді.
Алдай кыз жай мен каз алдынан бирөө төрт аяк менен андай мостик жүрүшө деп бизге кара паук жүгүрсө да ийма. Шаш жалбар. Ай! Ойбай. Тупой, отур, отур, отур. Аны ана кайтадан отур, надай. Эй, жүрсөңдөрш, кайтасыңдар силер. Сонун жандос так кылат. Төмөнгө, төмөнгө түшсөңдөрш. А, мына кил таптам, о. Жүндө, жүндө, нахай. Мен ягы отур. Надай, аны алдымыздан чыга берди ау. Так. Я помню, если кто-то другой. Кенер, кенер. О, бана жерден үстінде. Миллиард. Миллиард. Енді бана басындағы жер ма? Эй, не істеп атсыңдар, эй. О, не ашылды ғой, бересіңдерші. Не бар ол шығар? Қазір ашылды. А, мен мынаны нонима бірдеме істеп атқан деп ойлаппын. Біз басындағы жерге келдік, е. Мен қаға ем білмеймін. Эй, артта дауыс шығып отыр, а, қажыңдаршы. Қайда барамыз? Жүндер не ақа қол? Көрші бізде бір кілт бар, е? Сосын? Лифт ашпаймыз ба? Ой. Қайға кетіп қалдыңдар жеке? Нөйт алмайды. Жанды жүгіміз яқта жүр. Е? Милдер жүгіміз. Тоқылаңдар. Тоқылаңдар. Мәне береш? Болт мәне. Жүндер, жүндер. Есік не ақ жабық тұлпек. Бәк жабық, бәк әмес, бәк әмес. Қайдасыңдар әйе. Бәк әмес, бәк әмес. Неяқта емес, жүндір артқа. Так, бізге бір ашылмаған есік керек қозын ашыды. Жүттір сендерге вұқыт керек ба? Шығатын жақта тұр ғой вұқыт. Айқайлы атыран жақта бір, келінші мұнда. Кеатын. Астыға емес. Ей, қайдасың? Көрдің ба, жандос? Қайқа келмейсің? Ей, дегені. Тоқтандаш, бармаш бергеш, жандос бергеш, қайқа неге бірінші жүріп кете бересің? Нони тауып алайықшы бірінші біз. Басталған жаққа келші, Нони. Ана ғой, жүрдің ғой, Нони қасымызда. Соқ, тағы жоғалтып алдым ғой. Басталған жаққа келші, басталған. Бірге ана киноларда жоғалып кетеді ғой адамдар. Ой, берген. Олар шынымен жоғалып кетеді екен ғой, бірген. Кен. Жүріңдер. Ема, бегущий лабиринтте де жоғалып кетеді ғой. Мына жақта жаңағы көрдің ба, жандос? Ема, қарап тұрғанын. Жайдан қалсайды. Шаш жалбыраған. Мынау има анау төбеге төбеге отырғыштардың дауысы адамды қорқытып бар ғой. Төбеге төбеге кірдік қой біз. Енді ашылмаған есік бар шығар, біз бағана ключ таптық та. Ашылмайды. А, мынауға ашылмаған, е? А, міне. О, дала. Ей, о, жүр, жүгір, жүгір. Қаш, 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 езім дала осы. Так, юх, е. А, серьез? Мене? Асылым дейді. Бітті, езі өтіп жатық. Да-да. Мынақта екі енді екі кілт тұр ғой, қара. Екі кілт тұр ғой. Сендер аяқтасыңдар. Қасында тұр. Лоббида. Отыр. Сен шығып кеттің. Сен басып жібердің ба, бір кнопканы басып жібердің ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Сендер шығарып жібердің ба? Жоқ, жоқ. Қаяқтасыңдар? А, міне. Міне. А, мына басу керек екен ғой, донат тресті. А, донат тресті бастым мен. Ей, ничего. Бітті ма не? Значит, бізде бірден дұрыс емес. Ана жерде тағы бір кнопка болды ғой жаңағы. Жүрші, қайтадан барайық далаға, далаға жүріңізші, қайтадан барайық. Так, біз былай бардық. Жоқ, бұл емес дала. А, дұрыс, тіке-тіке-тіке. Тіке-тікесің, төбеге емес па? Е. Ну, немене орындықтар, ну. Е, жеге? А? Со, жоғалып қалдым ба тағы? Қайға кеттіңдер? Бағанағы жаққа далаға, нони төбеге. Мынау қайға кетіп қала береді. Ну. Төбеге ма? Қақтасын. Қақтасын. Ой, бергіш, қақтасын. Кәне, кәне. Басталған жаққа келші. Ту-ту төбеге. Болды, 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 болды. Жоқ, неге солға кетіп қала бересің? Оң жаққа қой. Сосын не қа? Енді қараңғы ғой, мына жер жоғалып кетесің ғой. Кітей боласың ба? Немене жоғалып кетесің? Көзіңе қарап жүрсің дейсің. Так, осы яқы қатты тошына? Эй, жоқ ой. А, осы жер, осы жер, мен солға барамыз ғой. Эй, осы жер. Так. Тоқылаңдар. Сол жақтағы мысалы. А, все, енді бітті, мені қараңдар. Өтті, ема. Сен бірінші жасты өттің ғой, не сияқты, ескер сияқты. Бірінші жасты қой, нау, я. А жерде екінші жасты одандар қиын болады. Достар, жаңа алдымызда неше түрлі скримдер шықты. Скрим. Но, походу, бізде бірінші часті болды деп ойлаймын енді. Ну, енді пайда оп оңай болды, алдымыздан шамалы қорқытып былай шықты.
ең қорқынышты болған жаңа төбеде тұрып тоңғайып тұрған жаман қорқынышты болды ше. Жеге? Сол ба? А? Оң жаққа қараңдаршы, үш көз тұр ма сендерде? Кен? Иә, оң жаққа. Мына жаққа. Кен? Мына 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 жаққа. А, иә, иә. Жүндіш, жүндіш, барайық. А, бармай деген. Бізде достар, жалпы 15 минутта примерно өліп тастадық, оңай болды. Егер бұдан да қызық, қорқынышты, иә, екінші жайсыз. Қаласаңдар қорқыншысын комментарий жазып видеоға лайктарын басып кетіңдер. Сендер болған мен Нұрас, Нони, Миллер, Жандос, ал давайте сау болыңдар. Давайте достар. Сау, сау, яу, яу. Давайте, біз кейс. Давайте, пока. PUBG, Нони.